Primeira parte do festival, os nenos e nenas de primeiro, interpretando un pequeno teatrillo do conto Carabuñas, cunha canción de Almudena Janeiro. Un forte aplauso para eles. Esta é a historia dunha nena que pra zaparse dun bruxo cambioulle o nome, enganouno e chamoulle Caramuxo. Así conseguiu librarse de que lle cravara as uñas o porcón testán peideiro Caramuñas. No, empeza ahora. Vaia, o Caramuxo botou un foguete. Non son Caramuxo, son Caramuñas. O que nunca corta as uñas. Non me veñas con contos. Ti es Caramuxo. Dígoche que non, eu son Caramuñas. O que nunca corta as uñas. Non sabes o que dis e mira o teu nariz. Que lle pasa ao meu nariz? Iso, que lle pasa? Que é grande como unha berenxena. O nariz de Caramuxo. Non, eu son Carabuña. O que nunca corta as uñas. Ja, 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 mira a dentadura. Que lle pasa aos meus dentes? Iso, que lle pasa? Que son poucos e están podres. Os dentes de Caramuxo. Caramuxo, non te queda. E mira os ollos. Que lle pasa aos meus ollos? Iso, que lle pasa? Que son saltóns e están encarnados. Os ollos de Caramuxo. Estas uñas. Estas uñas. Xa que son Caramuñas. O que nunca corta as uñas. Non poñas cara de parvo e mira pa frente.